No koj mas, Ceeb Meem xav kom thaij video rau Ceeb Meem thiab phooj ywg tuaj Michigan tuaj, ok hais. Ua tsaug na, ua tsaug. Kuv muab lub cev rau koj, koj tseem muab lub cev rau kuv thiab no ces nws tsis tshua, nws yuav hais li cas ces kuv tsis dag koj thiab xwb na ces npaj no kuv zoo siab na, ok. No no, kuv zoo siab hais tias koj tseem hlub kuv na, ok. So ua tsaug koj lub cev koj tseem muab pub rau kuv rov qab chiv rov qab rau koj haus na, ok. So lub cev no ua txoj kev sib hlub. Kuv puas tau ua txhaum qhov twg? Kuv hlub koj tshaj plaws li, ok. Kuv hlub koj tshaj plaws. Yog tias lwm hnub teev nkaus wb tuaj txog tim Michigan no ces peb mam tham qhov no, ok. Ces mas no ces wb haus ib nrab na, tsa hlo kom txog ib nrab, ok. Ua tsaug, ua tsaug koj txoj kev hlub na. Ua tsaug rau koj ua tij xwb, you always a good brother. Kuv ntsib koj pem kom kuv twb xav los nrog koj tham tiam sis kuv tias, tiam sis thaum kuv nrog Neeg phab ej laus yog, kuv nrog kuv tij laug tham, neeg phab ej laus, ntshai me ntsis. It's good to see you today. Tiam sis txog no los kuv yog koj tus kwv xwb, ntev rau kuv thiab ces Ua tsaug. Nplog los av tag. Zoo, nrog peb zoo na. Phij Muas. Ha? Qhab nab qub, koj tus paub mas, koj puas paub mas? Hu me kiag xwb. Mas, koj qhab nab tsis los zaum tod. Koj tus phauj lawm xwb na. Koj tus phauj mas. Xim hluas tas npaum. Yog lawm. Yog yog yog. Doesn't matter what I do. Peb tsis kheev lawm, Los yog teeb meem xwb tsis yog ceeb meem na, ok. Auntie, teeb meem xwb tsis yog teeb meem a. Yog yog. Tus, koj tij laug. Yog lawm, yog lawm. Ok, neb mam tham na, neb mam tham. Wb nqa puag Michigan tuaj, Michigan all the way. Zoo siab, ntshe cov nej cov ua tij. Hais mas, koj tsis hais mas. Thaum I'm the exception. Tsis txawj, CB tseem tuaj. Yog. Donnie. You're the second Donnie I know. But the other one's my nephew. Auntie, sawv mas. Ok, yog. Kuv zoo siab tshaj plaws na, qhov kuv zoo siab tias kuv rov qab ntsib lawv na, kuv tseem muaj txoj sia thiab. Yog. Thank you so much. Khuv tas tas thiab me. Haib mus ntawd tsis paub yog. Yog, yog. Wb ces mus ob tias tseem khov tshaj wb. Tsis muaj teeb meem li. Kuv cov phauj no, kuv cov phauj no ces khov khov xwb. Yog. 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 Yog tsis do dig thaub. Yog kuv tus Hmoob, nkauj Hmoob Vwj los kuv tsis tau rau ho vim li no qhov tsis txaus na. Ua thiab me, yus nkauj Hmoob Vwj yus xav tau los tsis yuav yus li, yus khov tsis txaus na. Cov nkauj Hmoob Vwj na yus khov tsis txaus na. Plaub dawb tas yog yuav tsum ntau kaus mom rau qhov plaub dawb tas. Koj haus koj lub pum kis rau koj lawm koj tsuas haus kom meej ces Hmoob Michigan, Hmoob Michigan no mas nws ib lub can no yog 10 cent li. 10 cent los? Ua neej tsis tshua xis, ua neej tsis tshua xis luag ces xav kom yog, yog. Koj tau txog xwb qhov tsuj av no nws txawv. Heev tas tas. Ceeb meem heev tas tas. Yog, cov vaj xwb mas cov khov tas tas. Nws hais tias es haus tsis tau no, es tseem xub meej tshaj kuv na. Yog, yog. Tus niam tij no cas nws hais tias kuv tus txiv mas haus tsis tau los cov nkauj Hmoob Vwj li los yog cov Hmoob Vwj li. Yog. Peb tsev lawv tuaj txog peb tsev mus haus.